Ala. Aappassaarnialerpoq. Ja. Yukon. Arnani inuusuttuni qullaqqissimarpasippoq. Taamaasilluni 1,72 missaanniilissooq. Ila kisianni soorlu aamma portutigerpasinngitsoq. Ilarsuisa suli taanna pukkigeqqappaat. Ila. Arpariarnermini pisseriarami ammut pisseqqaarami qummut pissinninnermini. Niuat isimmitseriarlutik kigaatilluni. 1,93 missaa. Ja. Aappassaanerlu eqqunngitsoorpaa. Imilaariarlunigooq perialerpoq aana. Yukon. Ala. Arpariarnermini aamma siumut pissikaqqaarluni qummut pisseriarami. Aamma talini qummut atissagaagooq aajuna nassuiaavoq. Taava qummut tikikkiartuinnarnermini peqipiloorlugit isimmitseriaataa. Aappassaa. Arnat inuusuttut nunavummiut. Una siunnersorpaa qanoq ilisimanersoq nassuiaallugu. Aajuna Nukappiaq aatsaaginnaq tukeraluarpaa, isimmikkaluarpaa, kisianni tunnera ajorami. Nunat assigiinngitsut ataatsimoorlutik ikioqatigiipput siunnersorlugu qanoq iliorluni pitsaanerpaassanersoq. Paasisinnaassavat oqalussimassappata attoreernikuugami takuneqarsinnaanngoreerpoq isimmissinnaagaa, taamaallaat tunnissaanut kisimi iluarsiinnassagaa. Aajuna aamma takkuppoq Kimi Jakobsen. Aluukkut. Tassa one foot high kickerput ullumikkut. Neriuppunga isiginnaarluarsimassasusi. Tassa paasissutigissavarput massakkut inuusuttut kisimik one foot high kickissagamik. Aqagu inersimasut. Alai. Pingajussaanni eqqunngitsoorlugu unammeqataanerminngaanniit ilaajunnaarpoq. Aqagu inersimasut aatsaat one foot high kickerumaarmata. Taanna piffissani atuisinnaasarami taava pissanganarnerpaat, assoroornarnerpaat ilaanniilluni. Ai, saneqqutiinnarpoq, eqqunngitsoolaarpoq. Aamma una tassami pinerullugu taamannak inersimasut inuusuttullu avissaartippaat peqqutigalugu nukersornerit assigiinngitsut ullumikkut aqagulu ingerlanneqartussaagamik, taamaannikuugaluarami tallimanngornermi disciplinit sakkortunerpaat ataatsimut ingerlatissagaat one footilu kingulliullugu. Taava kisianni sungiusaasut unammisartullu naammagittaalliornerisigut allannguiniartoqarnikuuvoq taamaalillutik inuusuttut inersimasullu avissaartinnaarlutik. You are watching the junior boys and junior girls one foot high kick. And a nice friendly reminder, please, no cell phones. Have your cell phones on mute, and also no flash when you're taking pictures. Flash off, please. Tassa ulluni kingullerni unammisaqattaarnerni eqaatsut timertik aqussinnaalluaraat takusinnaalernikuuvugut, taava soorlu two footimik assigiinngitsunilu periutsit takutissinnaalertarpaat soorlu sumi angusarissaassanersut, sumilu portusuumik periuserissanersut. Rusland, ai. Isimmitseriaasia uagut allaanerulaarpoq. Ima seeqqunit qummut siulliinnagu. Ja. Ataatikkuinnaavik niuni tamaat isimmitseriartillugu. Tassa pinngisamik unammisartut tamarmik periarneq siulleq attorniartartussaavaat pointinik amerlanerusunik nammineq pinnanniarunik, taamaalillutik periarneq siulleq sapinngisamik attorniarsaasarpaat pointeqarnerpaat ingerlaqqittarmata. Tassa imaappoq periarneq siulleq arsaat tukeraanni 3 pointimik naleqartarpoq. Taavalu uniorsimaanni siulleq aappassaanilu attorlugu taanna 2 pointimik naleqartarpoq. Aappaa marloriarlugu unioriarlugu pingajussaaneq attorsimagaanni taanna 1 pointimik naleqartarpoq. Massakkut angutini inuusuttuni qaffartuppoq. Taava 2 meter 3 centimeter missaanni portussisoqalerpoq. NWT. Ai. Aamma NWT-minngaanniit isimmitserialerpoq. Ja. Ippassaq aamma oqaatigivaat unammisartuni unammisartoqartarami ilaanni paaserusunngikkaat qanoq portutiginersoq, psykeminnut eqqarsartaatiminnut killiliisoornialeqimmat, taava maani Nuussuup minihaliani oqaatigineqarneq ajorpoq imaluunniit nuisaneq ajorpoq arlaannaatigut pappilissatigut imaluunniit mikrofonikkulluunniit taaneqarneq ajorpoq. Tassa imaattaarmi taaneqarsimappat, soorlu nammineq inuttut rekordi taaneqarpat eqqarsarnartarami soorlu tassa angoqqissinnaanagu taava periarluni imminut qanoq ajoqusernnalaartarluni. Ja. Tukeriarnissaanut eqqarsariaaseq. Imaluunniit imminneq rekordi qaangersimagaanni misigilerneq. Tassa qullaqqissinnaajunnaarpoq. NWT. Taanna naluara sumiuunnersoq. Tassa ilaasa pissittarput uninngaannarlutik arpariaqqaarnatik. Aamma aana takuneqarsinnaavoq NWT-minngaanniit ilaata holdeqataata Palu Amusen. Ai. Pissinnera amigarami. Ja. Tassa aamma tapersersorneqarneq pingaaruteqartarnermik oqarfigitilluni sapinngilatta angumerisinnaavat taama oqaloqattaarpoq. Nunavik. Palu Amusen angutini inuusuttuni aappassaarnissaminnut aamma piareersarpoq. Tassa siunnersortippoq qanoq iliussanersoq NWT-minngaanniit. 3 minutsissanik atorluarpai. Ippassaq Palu Amusenip pakassumminnermi naligiinngaatsiaqattaarami assut pissangatitsivoq, nilliatitsisaqattaarsimavoq aamma assut isiginnaartuninngaanniit. Alaska. Ai, tikikkaluarpaa. Saneqqutiinnarpaa. Nuannivittoq aamma atisai kalaalerpaliisatut kisianni Akilinermiut atisainik aamma atisaqartarami. Ruslandiminngaanniit Yamal. Team Yamal. Coach, may I ask you a question? Arnani inuusuttunik qullaqqilerpoq. Taamaasilluni 1,82 missaanut pissalluni. Aajuna aamma illuatungaani Paalu Amussen Antallu Arnannguullu siunnersorpai. When they kick, it just forces them to, like, kick straight. But when you use your arms, you move up, you straighten your back, you kick, and you throw your arms back. That's when your legs should come up. Tannassuujaanneratut tamaat oqaluttuarneratigut takuneqarsinnaavoq suna pineqarnersoq. I think as it should be. I just wonder Yeah. what causes them to, it's just that they're not keeping straight. So they're bringing their chest to their leg instead of them. They're keeping their head down. I'll be coaching on this. Well, they're flexing and doing this, right? Pingajussaa. Using this energy here. 2 meter 3 missaaniippoq massakkut angutini inuusuttuni. They should. That's good. Those, what they should. Ai! Taava angusinnaagaluarpaa takuneqarsinnaavoq isiginnaagaa. Dommerillu qujavoq. Unammeqatinilu tamarmi assammiortorlugu. I tell them to focus on doing that, but I tell them to kick it, but focus on, like, you're kicking downward to bring your hip up. Arnat inuusuttut 1 meter 82 missaaniilerpoq. Aappassaa. Ja. Nunavut. Nå. NWT. Don't stare at it. Don't stare at it. You're not finding it. You know where it's at. Ai. You know, you see, we stopped completely. Yeah, 'cause both Nunavut scratched, right? Yeah. Yeah. We stopped. All that scratch ball. Atia allassimasoq arlaatigut ippinnarteqarsimagami. How'd you like the agenda? Is that better? Did you see the original agenda? The original agenda? Most of the agendas that we just made. Iluarsiorpiareerpoq. Dommerit tamarmik isigilinngitsut isimmittareerpaa. Yeah, and all the power jumps, all the, so they broke it up. I mean, that's what, so it took Alaska. Arpariarneq sukkasuuppiloriarluni isimmitsinerit kikaattuaraakkasumik. Ruslandiminngaanniit. Everything's fine about her, except when she gets up. She breaks her arm. She takes off. No, she takes off. She takes off. She takes off. Niuni siaangatiinnaavillugu isimmitsisarpoq. Tassa tujuluaratsi sumiuussusertik takusinnaanngikkaangakkit uanga eqqaamasinnaaneq ajorpakka makku sumiuunnersi. Kisianni kanataminngaanneerpoq. Taava tulliani eqqaamaqqavaa sivisunerulaartumik balancenik takutissagaa iluamik atisimanerlugu. Alaska. So for my bill, when I go home back, Pingajussaanngikkunik aana aappassaalerpoq. Ja. 3 minutsit piffissarititaasoq atorluarlugu taamaasilluni eqqorpaa. Isimmippaa. NWT-minngaanniit pissinnera annikilluni kigaatimik isimmitseriarami. Aamma aallarsariarnermini, ai, Alaskaminngaanniit. Aatsaaguni arnani inuusuttuni aallarsariarnermini ammut pisseqqaartarami nukissaq tassunga atortoortarami, tuttoortarami nukissaq tassunga uunga qummut aallapiloornerminngaanniit. Una Alaskaminngaanniit teknikkia kusanartorujussuuvoq, taamaallaat una aamma angussitsiminut ilaminiit mikinerugami. Ai, pingajussaanerlu namminermut peqataajunnaarpoq. Aappassaa. Muscle memory. Muscle memory. Ai, suameeqaarakkassi. Tassa aamma tujuluaqqani, ja, atinnginnami naluara sumiuunnersoq. Kisianni nalunngilara Canadaminngaanneersoq. My name? Chris. NWT. Aamma NWT-minngaanniit. Taanna 1 meter 82 missaanniippoq. Marluullutik eqqunngitsoorpaat angitinik inuusuttunut, Alaskaminngaanniit ingerlaqqinngitsoorpoq. Aajuku aamma takusinnaavarput holdeqataasa qanoq iliorluni pitsaanerusumik pissinnermini isimmitseriarnermini angusaqarsinnaanersoq. Yukoniminngaanniit siullermik misiliinermut iluatsinngitsoorpaa. Takusakka malillugit siumukajaaq pissikkami qummut pissittuuguni isimminnissaa ilimanarnerissagaluarpoq. Ja. Tassa holdeqatimik siunnersuutaa atorluarlugit iluatsippaa. Nunavik. Ungasilaaramik sapinngikkaluarpaa. Aajuna nunavimmioqataata illooraatagooq ikiorpaa massakkut. Aappassaa. Aa, qaangeraluarpoq aamma ungasippallaaqami. Qanillilaariarlugu. Taava aamma takutippaa uaniatungaaniittoq. Taava qanissisaa uunga talisiaarluni tikkuarlugu taama qanitsigissasoq. Tassa taanna aajuna pissiffissaa. Taava taanna tunaartaralugu pissinneq ingerlajumaarpoq. Ja. Taava qanilligami ingerlaannaq erserpaa. Yukoniminngaanniit. Aamma Yukoniminngaanniit aappassaanngikkunik pingajussaalerpoq. Taanna 2 meter 3 missaanniippoq. Ai. Pingajussaarsimagami pattaappoq. Takutitsilluarnera pillugu. Alaskaminngaanniit aamma ajunngitsumik eqqorpaa. Yukoniminngaanniit. Tassa taamaassinerani. Ai. Albertaminngaanniit. Takusinnaarput Kimmi ikiuuttaa aana. Siunnersorlugu qanoq iliorluni iluaqutaassanersoq. Aappassaanermissaminik piareersarpoq. Ai. Siumukajaaq pissikkami. Taava Ruslandiminngaanniit. Ja. Nunassuiaappaat seeqqusiulliutillu peqikkiarlugu taava isimmitseriarluni. Qanittuararsuugaluarpaa soorlu allaanngitsoq taamatut oqaluppalitsimaa. Pingajussaa. Albertaminngaanniit. Ja, ai. Tassa siunnersuutaa atorluarlugit isimmikkaluarpaa kisianni tunnera balancinnassaarinngitsooramigit ingerlaqqinngitsoorpoq. Innarnini inuusuttuni qullarteqqammerpoq. Taava massakkut 1 meter 93 missaanniissoq. Taava NWT-minngaanniit. Yukon. Tunut isigaanni tunuani pigami. So, you have a key. Tassa nassuiaappaat niuminnut ukiut atorluarnerissagaat. Atat. Qaangeraluarpaa. Saneqqutaasaannaramik isimmikkiarnerani. Alberta. Tassa taamaasigaangat nivinngassitaa una nivinngassitaa una naparitaanut kaajallassimappat portususaa takeqqaartaramik ajunnginnersoq. Nunavut. Aappassaannerluni. Ai. Ja. Pingajussaannarnissaminut aajuna ikiorrappaat siunnersorlugu. Isigaapalitsertartutut siaartillugu tassami inissillugu aana imaaqagamigooq taava imaasiginigooq attussagaluarpaa. Yukon. Alaska. If you're just joining us, we are watching the junior boys and junior girls one foot high kick. After this event, we'll go into the open sledge jump. Ruslandiminngaanniit. Team Jamal. Ja. And a friendly reminder, please have your cell phones on mute, and also if you're taking pictures, no flash, please. Aana pingajussaaneernissaminut piareersarpoq. Ai. Taamaasillugu nammineq peqataajunnaarpoq. Alaska. Ai. Andreas. 2 meter 3 missaa eqqorpaa. Isimmippaa. Aappassaaneernerminik aajuna isimmippaa. Iluatsippaa. Aamma Alaska. Nalernngilaalerpunga arnani inuusuttuni qullariartornera 10 centimeterimik qullartarnersoq. Qullaraanganikkut annikittarnermik qullassitaa. Uani malittarisassani atuarakku allaqqagaluarami 10 centimeterimik qullarneqartassasoq. Kisianni taamaappasinngimmat nalerngilaarpunga. NWT-minngaanniit. Saneqqutaassaannarpaa kisianni tunnissaminulluunniit iliuuseqarianngilaq. Pissusaatut isikkuatigullu takusinnaavara soorlu personlig rekordini isimminniarpasikkaa. Angutini inuusuttuni qaffaqqippaat, qullaqqippaat 2 meter 13 missaaniilerluni. Aappassaanni arsiillernermini attarpaa. Angumerisinnaaneramik nammineerlutik unitsinnagilertarpaat. Aappassaa. Ai, tassa angumagaluarpaa. Ja. Taava isikkani aamma palitsertartut inissitinnginnami attorsimassagaluarpaat taamaaseqqasuunik kisianni saneqqutaassaannangajaqqavaa suomeerarakkit eqqunngitsoorpaa. Siullermeernermi. Pingajussaa. Anittaaq pissangarpaseqaaq. Ai, saneqqukkami. Ai, Sydamerika seqqinngitsuulaarpaa. Aappassaani aatsaat ungasippallaalaarlugu qaangiinnarami. Aatsaaginnaq siuliani una pingajusserinneernermini eqqorpaa. Massakkut portussusaa nalileriminaatilerakku kingullermeeqqaarpunga 1,93 missaanniitsoq. Imaassinnaavoq. Ai, qaangeraluarpaa. Siumut pissikkami. Noqik. Taanna suiaapaa aatsaaginnaq siumukajaa pissikkami taava isimmeriagassanik qaangertoorlugu. Tikikkaluarlugu. Yes, qummut pissikkami siumut siumukajaa pissinnani eqqorpaa. Yukon. Ja. Kinaa. Alaskaminngaanniit. Ja. Yukoniminngaanniit. Aamma Alaskaminngaanniit. Ja. Team Yamal Ruslandiminngaanniit. Ja. Qanittunnguugaluarpaa tunnera aamma ajorami. Maani inuusuttuni qullaqqinneqalerpoq. Arnani inuusuttuni naatsorsukanneratsigit 1,82 missaanniippasippoq. Taava inatsisaani uani malitani allaqqasut atorsimanngimmata. 10 centimeterimik qaffarsimanngilaat. Ja. Yukon. Ja. Siumukajaaq pissilluni isimmitsivoq kisianni ajunngilaq. Massakkut Andreas Anda Johansen. 2 meter 13. Ja. Ruslandiminngaanniit. Alaskaminngaanniit. Tassa takuneqarsinnaavarput Tujakkasimmiikkami unitsinniaraanni. Ja. Siuliani taava oqarfigitikkama balancen iluamik nassaareqqaarlugu illikartassasoq. Takuteqqaarpaa qiussimillu dommereq ilumut akuerineraa. Alaskaminngaanniit. Aajaqarsuaq unitsikkuminaappaaluun una tussuseq. Aap. Qullaqqinneqarpoq angutini inuusuttuni. Taava massakkut angutini inuusuttuni 2 meter 23 missaanniippoq. Ukkunani. Portussusaa ajortissimagami iluarseqqippaat. Eqqunngitsoorpaa. Tassa paasiniagama paasitippaanga arnani inuusuttuni 5 centimeterimik qaffattaraat. Tassa 2 inches. Taamaasilluni portussutsit naatsorsuutikka atinngillat. Taamaappat 1,82. Massakkut 1,85 missaaniilersimassaaq. 1,87 missaaniilersimassaaq. Ruslandiminngaanniit. Ja. Ai. Pingajussaanneersimagami. Ai, dommerit sammikkiartorpai. Qullarteqqippaat, arnani inuusuttuni 1,93 missaani pivoq. Ja. If you're just joining us here, you're watching the junior girls and junior boys one foot high kick. We're already three rounds into it now, so enjoy. Ja. Ja. Ai. Siumukajaap pissikkami talini aterpiarnagit, niuneq aterpiarnasoq ammut arpariarnermini qummut pissitsitsisussat nukiit aterpiarnagit. Alaskaminngaanniit ajornartorsiuteqalaarpoq isimminnissaanut. Alaskaminngaanniit piareersarpoq. 2 meter 23 missaaniippoq una angutit inuusuttut pisaat. Okay, Nora. Nice and easy. Pinngitsoorani inuusuttunut aappassaanneerpoq. Yukoniminngaanniit. Aam. Alaska. Aana naggataarnissaminnut piareersarpoq. Ruslandiminngaanniit. Ai, saneqqutiinnaraluarpaa, attorsimasinnaagaluarpaa. Siullermeernermi. Ai. Alaskaminngaanniit. Aam. Aam. Aappassaanneernermini eqqunngitsoorpaa.